Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalar cúkuriya. Ji, Mistar Muhammad Sharif, Arkani Rohingya Muslim. Bangladecór hóbor mutallek, Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina de asé China modde sófor goríbo Julai macór 1 tarík yátoba 5 taríkor dormiyanor mazé Julai macór modde China modde sófor goríbar asé. Bangladecór hókumote de asé yíanoré zanaibó, ziyán niki Rohingya koumor hálot perecani, ocántir hálotoré de asé, Rohingya koumor mosolaré de asé, Chainar cóor Beijing or modde de asé zanaibó de híanoré yó buzái. Ziyán niki Rohingya koumor hálot dukkór perecani hotáre buzáibo de riya. Ar Bangladecé de asé hás gorí Chainar hókumot loi de asé milibó, Bangladecór Prime Minister sófor gorí de héçe de asé Rohingyar hálotoré buzáibo de híanoré yó zana giyé. Ziyán niki ehón báfa no zade héndilla kisímor dhoror hálot, Rohingyar hálot guzarer. Ar Rohingyare keéngorí Bangladecóttu Bormá dibo yíanor mutallek. Ar de asé hás gorí ehón Rohingyar mutallek de asé endilla mumor zará zagar mutallek hefazoti entezam olla de, ar Rohingya ókkole duk fadde, endilla ocánti gorí perecani gorí Bangladecór kempor modde táke de itarar hálotoré yó buzáibo de híanoré yó zana giyé. Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun yían hoó zaibo hás gorí, ziyánor niki Bangladecór Foreign Minister Doctor Abdul Momene de asé, íbar torfóttun de asé roibare hoódde hondilla, zodi kiyé Rohingyar mamela zodi táki zagói de gile, Rohingyar mamela zodi hól no de gile lamba thaim foijjonto, ziyán niki mamela yían de asé hálot hóraf ói zaibói goi, aró de asé zodi kiyé endilla de asé, endilla hóraf manúic ókkol de asé bari zaibói buli hoi, Bangladecór Foreign Minister Doctor A K Abdul Momenor torfóttun interview modde, hóbor modde hoiyé, ziyán niki ehón tarár zobinor hálot hondilla óibo, tará foijjonto báfi no farer, mumor hálot aró hóraf ói zaibo, yián hoódde, ziyán niki Rohingya koumoré hók loi, right loi de asé Bangladecóttu Bormá donor cúndor óibo, en hoitó sar. Bangladecór Foreign Minister de asé hás gorí endilla de asé, yían hoó giyé Chainar de asé, kessú endilla mazé mazé mamela ókkolor mutallek, ziín niki endilla tará kessú decór bútore de ar Rohingya koumor mutallek. Ar Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina yó de asé Chainar modde sófor goríbo de héçe de asé Rohingya koumor mosolaré hól goríbolla, ar Bormare de asé tahkikat goríbolla, ar Rohingya koumoré sáise gorí nizor hók loi, right loi de asé di félaibolla yó de asé hotágan hoó zaibo de híanoré yó zana giyé, ziyán niki Chainar modde sófor goríbo de híanor dormiyanor mazé Rohingya kulle hálotoré furafuri detail bábe buzáibo de híanoré acá ummid gorí de híano zana giyé. Bangladecór hóbor mutallek Bangladecór fulice de asé bon goijjé Rohingya maiyafua zonoré, ziyán niki Nasingdi hoóde zaga híanor modde gireftar goijjé de híano zana giyé. Rohingyar maiyafua zibá niki endilla uggúa mazé mazé manúice de asé tará apply gorér, zibá niki endilla fake document, fake passport eriya, nokoli zali passport banaibálla, ze zagar nam niki Nasingdi hoóde zaga híanor modde de asé, tará fake endilla zali passport banai bicót de asé, taráre de asé fulice de asé gireftar goijjé buli hoi de asé, zibá niki duñjjer thaimot, roibar thaimot taráre dóra giyé, ar de asé fulicor torfóttun de asé Rohingyar maiyafuaré yó bondi goijjé de híano zana giyé. Ar zibár nam niki Rohingyar maiyafua, zibár nam niki Yasmin Aktar, 20 bosór, ar híbaré modot gorédde manúic íbar nam óilde Imam Ali, íba óilde 40 bosór. Zinor niki de asé zali passport banadde héndilla de asé lot faiyé buli hoi Assistant Director, zibár nam niki Nasingdi Regional Passport Police Officer e, zibár niki Shah Jahan Kabir e de asé hotágan hoiyé de híano zana giyé. Bangladecór police officer zibár nam niki Shah Jahan Kabir e de asé hoódde hondilla, omanúic duní zonoré de asé dóra giyé, dóri baade de tarár identify sáise goijjé de héçe de asé Rohingyar maiyafuaré de ar uggúa manúic zibár niki modot goríye manúic íbaré, manúic duní zonoré de asé fulicor torfóttun taráre fara mari taráre de asé dóri félaiyé, en hoi de asé fulicor officer e hoiyé. Ar tará kiyólla passport hon decót zaibolla passport banar hían de asé aijjó sáf gorí no leké, tará de asé endilla zali passport banade endilla dóra foijjé buli Bangladecór fulicor torfóttun de asé hoiyé de híano zana. Daily Star or hóbor mutallek ekkán Bangladecór Rohingya refugee camp or breaking news. Bangladecór fulic loi de asé kessú human traffic ziín niki dalal loi guli maramari óiye de héçe de asé dui zon manúic mara giyé, tin zon fulic gáli óiye de yián de asé, zibá niki Model Police Station or OC zimmadar zibár nam Pradip Kumar Dece de asé hotágan hoiyé de híano zana giyé. Ar de asé guli maramarir modde de asé dui zon mara giyé de hítarar nam de asé dóra giyé, ziyán niki Bangladecór Teknaf upozila Cox's Bazaror aziya Beinna sóore guzori giyé de híba tiriya, ziyán niki raitor 1 bazer thaimot duizon manúic mara giyé de héçe de asé nam dóra giyé Umar Faruk, 19 bosór, zibá niki Kutupalong Rohingya refugee kemfor mazé táke. Yar baade Muhammad Rubel, 23 bosór, híba de asé resident hísabe Bangladecór uggwá Teknafor fua. Itará duizon mara giyé. Éçe de asé ezzon Rohingya nam aiccé de híyano zana. Ziyán niki OC Teknafor Model Police Stationor Pradip Kumare de asé Daily Staror hóboror mazé hoiyé. Farukore de Rubelore de asé enzam diya giyé, zibá niki de asé hás gorí mamala tula giyé, zibá niki traffic goijjé de héçe de asé dalali goijjé de 49,150 zon Rohingyare de asé dalali goijjé de mamala híyanore enzam diya giyé de híyano zana giyé. Farukore de Rubelore itará de asé human traffic goijjé de dalal ókkol, itarare enzam di de asé háilla de asé, raitor 1 baade tará de asé crossfire di de héçe de asé Bangladecór fulic loi de tará loi maramari óiye de héçe duizon mara giyé de híyan sáf gorí boyan. Aró yían hoódde hondilla fulicor OC Pradip Kumare de asé fulicor daittor hottún de asé yían hoódde hondilla ziyán niki Kota Boniya Gahat zaga híyan ziyán niki Tarabang Union Teknaf ar híyanor mazé de asé taráre dóra giyé dinor ziyán niki beinna 1 baze thaim óiye, endilla de asé raitor bútore thaimor mazé taráre de asé dóra giyé buli hoi hotágan hoiyé. Ar de asé aij foijjonto ziyán niki kissú kissú zagar mazé Rohingya ókkolor nam aij foijjonto aiyé de híyano zana giyé. Endilla de asé hás gorí kissú gali óiye guli maramarir mazé. Ar de asé hás gorí Teknafor upozila health complex ziyán niki hospitalor mazé de asé ze zaga niki doctor de asé declare goijjé de hondilla de asé tará de asé mara giyé buli hoi doctoror torfóttun de asé elan goijjé. Yar baade de tinzon fulic de asé maramarir mazé de asé guli maramarir mazé tinzon fulic de asé zobordos gali óiye buli hoi OC r torfóttun de asé hoiyé de híyano zana giyé. Zibá mazé niki endilla 11wa bullet endilla de asé 18wa de asé endilla ziyán niki guli bóri fendilla de asé guli eriya, pistol eriya. Íte asé endilla kissú hálot ókkol de asé guzoijjé de híyanore de asé fulicor torfóttun sáf gorí hóboror mazé, Daily Star hóboror mazé boyan goijjé de híyano zana giyé. Aij foijjonto Rohingya ókkol de asé ódde endilla human traffic endilla bout kissú enzamor uore asé. Mani Umar Faruk óilde asé Kutupalong Rohingya refugee kemfor mazé táke. Zibá niki de asé Muhammad Rubel hoó de íba de asé Teknafor uggwá fua, íba de asé Bangladecor ehón ente sattiriya. Ziyán de asé hás gorí Bangladecor de asé breaking news, aziya duizon mara giyé. Hás gorí añára salila mozlum Rohingyar torfóttun asé Malaysiar Prime Minister de, Malaysiar Foreign Minister, Malaysiar government ore, Malaysiar public ore añára mozlum Rohingyar torfóttun beca beci lakhe koti salam ar dilor sáñte dua. Alhamdulillah, zibá niki Thailandor cóor Bangkok ASEANor 34 baror mitinor mazé de asé Rohingya koumor mutalek strongly abas tuli hotá hoiyé Malaysiar Foreign Minister Mister Saifuddin Abdullah torfóttun, ziín niki Rohingya koumore zulum goijjé de ar Rohingya koumore bon goijjé de, Rohingya koumor hók mari goijjé de híinore de Rohingya koumor sóiyi bisar gorí dibolla ar Rohingya koumor citizenship dibolla de asé aros goijjé de híyano zana giyé. Ziyán niki Daily Staror hóbor mutalek. Malaysia de asé Foreign Minister Mister Saifuddin Abdullah ye aró aziya tarikor mazé yían hoódde hondilla, ziín niki Bormar bútore Rohingya koumore, ethnic minority Rohingya koumore zulum goijjé de, kún goijjé de, endilla zimmadar ókkole dóri zaibolla, ar Rohingya koumore sóiyi bisar gorí dibolla, ar Rohingya koumor hók asé de híinore wafes dibolla de asé, zibá niki mitinor mazé de asé mozbut gorí hotágan hoiyé de híyano zana giyé. Yar baade de asé Bormar hókumote de asé yíanore de asé recognize no goré, Bormar hókumote de asé yían no hoór, ziyán niki Rohingya hoó de íba decóitta, ar Rohingya hoó de íbare de asé hók dibolla, ar Rohingyare de asé Bormar hókumote aró enzam dedde hondilla, Rohingya hoó de íba hoó de Bangali, en hoi de asé, itará de asé hoó de Bangladecóttu hoó de bekanuni añára decór mazé goillai buli hoi, Bormar hókumote de asé ar Rohingya koumore enzam diyé na hotá hoór. Ziyán niki Rohingya hoó de íba uggwá ze decóitta koum baade tarare de decóitta hoi de asé Bormar hókumote estemal no gorér, ar Bormar hókumote no hoó de híyanot beci perecani gorér, ar Rohingya koumore sóiyi bisar gorí dibolla Malaysiar torfóttun asé abas tuille. Malaysiar Foreign Minister Mister Saifuddin Abdullah torfóttun aró ekkán de asé yían hoódde hondilla, ziyán niki Bormar military ókkole de asé 2017 mazé de asé 7 lakor uore foijjonto Rohingya koumore mari dóri de asé decóttu durai diyé, ziínottú niki mojbur gorí Bangladecót zagói foijjé. Ar zibá Bormar military de asé zulum goijjé, híbar mazé de asé beca beci maiyafuaintore rape goijjé, zulum goijjé, beca beci manúic kún goijjé, ar beca beci fara ókkol, gór duar ókkol zalai félai, nistú nabud gorí félai de héndilla yó asé buli hoi Malaysiar Foreign Minister Mister Saifuddin Abdullah de asé Thailandor cóor Bangkokor mitinor mazé de asé hotágan hoiyé. Zeén niki doccán decór mazé de asé Malaysia de asé mozbut gorí abas tuillé. Yar baade de asé endilla United Nationor duniyabi ziín niki UN or tahkikat goríyar daittor tún asé abas de hondilla Bormar leader top ziín niki military de Min Aung Hlaing de, Min Aung Hlaing or nise ziín niki dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol asé, tará de bekkún de asé genocide, iín zulum goríya, iín de asé kún goríya buli hoi de asé UN or tahkikat toroftún de asé abas diyé, zeén niki itarar zoriya de asé mamala iín gorí faijjé de. Zodi ki Bormar military ziín dhoóñr dhoóñr ókkol asé, ítara zodi rukito, ítara zodi action loito mamala gorí de iánore, honókkan óite iín beggún zimmadar óilde Bormar military dhoóñr dhoóñr ziín zimmadar asé, hítara buli hoi UN e de asé abas. ASEAN or mitinor mazé de asé Malaysiar Foreign Minister Mister Saifuddin Abdullah torfóttun de asé aró yián hoódde hondilla hás gorí zeén niki Rohingya koumor masalar mutalek, Rohingya koumor issur mutalek sóiyi bisar gorí dibálla hoi de asé, híba de asé, híbar Twitter account or mazé leikké ar de asé ASEAN or mitinor mazé de asé hotágan hoiyé. Malaysiar Foreign Minister Mister Saifuddin Abdullah torfóttun asé aró yián hoódde hondilla, ziín niki Rohingya minority, Rohingya musolman ehón Bangladecor refugee camp or mazé kúta háitta gorí, beca beci thalaiya gorí zindigi háradde, zeén niki ar hítara de asé Rohingya koumor citizenship dibálla, Rohingya koumor hók mari goijjé de iín wafes dibálla yó ar. Malaysiar Foreign Minister Mister Saifuddin Abdullah torfóttun de asé aró yián hoódde hondilla Malaysia hoóde ekkán de asé musolman dec, zeén niki de asé beca beci de asé refugee ókkol asé Malaysiar mazé. Zeén niki hás gorí hoitó sailé uggúa Association of Southeast Asian National, ASEAN or uggúa de asé ekkán zimmadar hotá hoiyé de asé uggúa minority, ar híbar mazé, yiánor mazé de asé Rohingya koumor mutalek hotá hoiyé, ar híyanor mazé de asé doccán dec de asé cámil asé, Brunei, Indonesia, Malaysia, Cambodia, Myanmar, Philippines, Vietnam de asé dec ín de asé házir asé de híyano zana. Alhamdulillah, cúkuriya Malaysiar hókumotoré, añára 4 lak mozlum Rohingya toroftún ze